Najamingi Nabitta, makkeda engka matu pitu ummakku. Cuma pitu mi, namaega ki di. Nawala memenni seddi ya. فقد قال الله تعالى في كتاب الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. قال أيضا، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الصلاة عماد الدين، ومن أقام فقد أقام الدين، ومن تركها فقد هدم الدين. صدق الله العظيم. Sidang jamaah Isra Mi'raj Masjid An-Nur Timbuseng yang insyaallah mudah-mudahan engka maneng ariongenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, iwenni tona pasiruntu si Puang Allah Ta'ala ri onrong mabbarakkae. Seddi onrong kaminang malebbi di antara seluruh tempat yang ada di atas buminya Allah. Engka tu dua tempat naita Puangnge nasisala. Tegai sisala, sisala penilaianna. Iyaro tempat kaminang malebbi'i menurut pandanganna Puangnge, yakni masigi'e. Sehina apapun seorang hamba Allah, kalau senantiasa dia menghadirkan dirinya mu'allaqun fil masajid, maka iyaro matu najanci Nabitta makkedai, "Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluhu." Najamingi Nabitta makkeda engka matu pitu ummakku. Cuma pitu mi, namaega ki di. Nawala memenni seddi ya. Jadi enneng mani sibagi-bagi, nasiare gitu. Oh, yala toni seddi di. Magatti topa. Berarti siaga mani? Lima mani. Pasti gurukku waretto, namun ini lau. Sab'atun yudhilluhumullah. Pitu matu pole ri ummakku, icinaongi ri padang mahsyar, la dhilla ri wettunna de'gaga accinaongeng, illa dhilluhu, sangadinna accinaongenna Puangnge. Inaro kapang teko mate natirangi teddung. Ini makkoto makakkoi. Ko engka to mate tiraka teddung. Iyaro to mate ipaddinceri koro mesa. Aja nakasi makkoro pajaini. Iya. Siapa di antara tujuh itu saya tidak perlu bahas karena kita mau bahas peristiwa Isra Mi'raj. Salah seddi lalenna pitue koro, ijamingnge matu ri Puang Allah Ta'ala, ri cinaungi ri padang mahsyar, ri wettutta matu tettong, siattaung, 50.000 taung. Jadi persiapkangi dirita tettong, 50.000 taung. Masya Allah. Sanggup mi kira-kira, Bu, tettong 50.000 taung? Ye. Ja menang mate. Yang itu kunci, aku tamu tettong ja mate. 50.000 tahun. Baru ada kemungkinan kita akan dipanggil oleh Allah untuk dihisab seluruh amal-amalta. Mulai dari umatnya Nabi Adam. Sedangkan manusia di dunia ini 8 miliar lebih. 8 miliar makkokko tauwe. Ko tompo'na lino. Ko di mateppereke di baja. Ulle apa kalkulator. Siapa yang di antara yang dilindungi oleh Allah? Warajulun. Jangan makkeda tersinggung, de ketawa tadi makkeda korona mita rajulun, rajulun artinya laki-laki. Sihe. Ya rajulun satu kelompok. Seddi matu kelompok ummatku. Icinaongi ri padang mahsyar iga mu'allaqun fi qalbi mu'allaqun bil masajid. Sangi engkai atinna taggattung ri masigi ede. Apa artinya tergantung? Senantiasa terpanggil keluar balik pulang dari rumah ke masjid, dari masjid ke rumahnya. Maka itu nanti akan dijamin oleh Allah. Iya. Ini. 20 nama nih, Di. Adi. Iya, Pak, wih, poso nak sedding. Lo ka baja lempu loi. Sereppo lompo. Mudah-mudahan di mana malopo, Bang. Isra Mi'raj. Insya Allah tanriolo koe masigita kapa, Bapak Ibu, ilaksanakan to madi. Nasempajang mi lo carita. Aga lise'na Isra Mi'raj e? Lise'na Isra Mi'raj e sempajang. Aga tosi pale lise'na sempajangnge? Iyana tau lokka biasana sapa mattarika. Naiperi baca-baca salah. Na iya tosi pale lise'na sempajangnge. Paringngerang temmappettu, mappammula ri buanna takabbere'ta, naricappu ri bere selleng. Tegi dasarna? Surat Taha. Innani anallah. Iya'na naseng Puangnge Puammu. Tuna Nabi Musa. Fa'budni, sompaka. Aqimis salata, tongengngi sempajangnge. De'na makkeda, "I'mal salah, jamai sempajangnge." Sisalai, dirikan ijamah. Jadi, ko engka mupa to massempajang, iye, masengka mupa tana lagaganna, iye, sibombe-bombe mupa, iri-iri hati mupi, majakkapa mupi ri padanna rupa tau, dia belum dirikan salat, nappai najama sempajangnge. Di, ke rumah kampung lai kapa, Budi? Ko mai timbu sedde magaga. De maga macca sibenci-benci konreng. Iye, nappana tu dewa teppe. Iye, nappaku tu ragu-ragu. Hati-hati ki sebelum saya masuk Isra Mi'raj. Ada dua amalnya manusia dipending oleh Allah. Dia diterimai. Ketika amal itu disetor dan dilaporkan oleh malaikat. Berapa kali dilapor? Dua kali seminggu. Hari apa? Senin. Yang kedua, hari Kamis. Iyanatu, lama gello tema puasa. Puasa sunnah. Gello pasa datta. Oh Puang, usalai atatta ri Timbuseng. Atatta ri Samaelo, atatta ri Ciddokang. Engke makkuke mappuasa na karena idi. Gello pa, gello pa laporatta di. Bagusnya laporan kita daripada makkoe, oh Puang, usalai atatta ri lino. Engke makkokkoe male agaganna tauwe. Ja, nateppu-tepputta di. Makkeda Puangnge, "Oh malaikatku, pending dulu itu pahalanya atangku. Aja iyo mustor isatu." Magi Puang? Narekko de'pa nawajai kalla puasana tanriolo. Ibu, Bapak, pura manenni waja kallata tenriolo? Kanre ramalanna? Purani? Memang cawa. Ragu-ragu ka sedikku cawata, Bu. Senyummu itu mengundang kecurigaan. Masya Allah. Jangan pernah mengatakan amal-amal kita sudah sampai di hadirat Allah kalau kada puasata, kalla sempajat, kalla puasata tenriolo, de'pa naiwajai nattama ramalang matu e mangolo. Allah, Allah, Allah. Aja to mutiwirengnga rioloku appalanna atakku, e malaikatku. Ko de'pa nasewa ada yaro mappindu maccikali. Au, au, au. Di, Allahu Akbar. Allah, kita kembali Isra Mi'raj diringkas, padat, dan insya Allah kita ambil oleh-oleh. Jadi, iyaro selesai sempajang idi, ajakna, ajakna mulao makan ri guru. Pak, sambarang amana pada aku guru e. Akhirat musapa na lino mi baik mau pettongeng. Paringerang temmappettu, zikrullah. Tegi ri tujunna yasengnge lise'na sempajangnge, makkedai pengertianna, narekko ilalenna ko takabbere'nu, ilalenna mopo ko bere sellennu, Maringngerang lao ri Puangnge, iyanatu yaseng passompa tongeng-tongeng. Hati-hatiki. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Pura de' napancaji Puang Allah Ta'ala jingnge, de'to napancaji iyaro tauwe, illa sangadinna liya'budun, massompa lao ri Puangnge. Natega riasengnge passompa? Paringngerang ilalenna iyaro takabbere'e lao ri Puang Allah Ta'ala, iyanatu passompa tongeng-tongeng. Iya. Narekko saliwennaki iyaro bere selletta purata de'na bersa, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Maringngerekki lao ri Puangnge, tania passompa. Apa pale? Aga pale? Sikkiri. Sikkiri tabbagi tellu. Sikkiri lahireng, sikkiri bating, sikkiri aga? Sikkiri rahasia. Iya dibaca subhanallah, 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 subhanallah. Sikkiri lahiriah. Tegai sikkiri bating? Pertama makkuatinnu subhanallah, maha suci Allah. Mapaccing Puangnge. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah, kita melimpahkan itu rasa syukur kita. Lahir alhamdulillah, alhamdulillah. Sampai ke hatimu rasa syukur itu. Mupattongeng muaga, tongeng-tongeng ka syukur makkokkoe, de' maga masekke. Pakkato baca alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Esso wenni liwe sekke'na, paro ellappa ko jembatang. Ko palopo timbusa itu makkuto. Contoh ji, contoh ji. Intermezzo ji. Iya. Tega sikkiri rahasia. Maaf. Nakkoi paui tania rahasia. Pakkogi sedding. Pakkogi sedding. Tania rahasia. Engka satu makkeda makkunrai. Engka lo pedako rahasia. Aga, aga. Tapi jauh papauina rahasia. Nakko mau paui itu dongo tania rahasia. Dongo paham. Mappikkiri. Ni, engka rahasia lo pedako cika. Iya, tapi jauh papauina, jauh papaui. Rahasia. Iko mi podang. Tania tu rahasia lah dongo. Yang mana nasa makko mappikkiri. Tapi pura ka makkutana ri gurutta, Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, iya, kebetulan pura toma cede kasi natatar cinampe. Aga napawangang. Masih sisina sikkiri, sikkiri rahasia. Makkedai, narekko mupannennungengngi sikkiri lahirengngi, mupannennungengngi sikkiri batengngi, engko padukan itu sikkiri lahir dan sikkiri batin, maka engka sewwa wettu matu naseng iyaro mompo sikkiri rahasia ri watakkalenu, khususna ri atinnu. Narekka contoh, makkedai, ye bara menre lopiko. Ri tengnga dolangekko na engka informasi penyampaian dari nakoda, 20 menit kemudian kapal ini tenggelam dan tidak ada tim SAR karena jaringan tidak ada. Apa haki? Makkeda narekko iyaro wettue, maka di situ orang sudah memahami tegai yaseng sikkiri rahasia selama ini. Sudah, selesai itu. Tidak usah malleppu amai colingi. Loki mappuasa hai boleh sabar. Engka doana Pak Imam denre. Iya, mudah-mudahan kita naberkati ki bulan Sa'ban, Raja, Raja, Sa'ban, Ramadan. Isra Mi'raj, jangan caritai. Uska-ska ni. Ri wettunna Nabitta melo mattedde ri Baitullah ri Makkah. Matinroi Nabi Muhammad, tellui sahaba'na iya tengnga. Nangkalinga sahaba'e engka mette makkeda alai tengngae. Nanti masangka hukum ko masyarakat, jama poto tengnga, mate ke tengngae. Ya manenna, musri loppo maneng, ya, ada hubungan, ada sel hubunganna ya ro. Mate ko tema poto tellu, malampe to majanggoku. Maksudna yala tengngae, nasaba magai? Yalai Rasulullah ri malaikat Jibril, itiwi ittama ri bujungnge Samsam, sumur Samsam. Aga koro? Menurut satu riwayat, ibakke iyarona Rasulullah, ipui arona, dioperasi. Jadi yang kedua itu dioperasi Nabitta. Yang kedua itu ipui arona. Kapan? Sejak kecilnya berada di kampungnya Halimah Sa'diyah, waktu namampi bembe yalana iparakai. Nangka makkeda tu barasanji, "Wa sakkal malakani sadrahu." Napolei malakani dua malaika sadrahu, pui arona Nabitta. Elo'pi menre Isra Mi'raj tarimai sempajangnge, namakkuli paringengi bette arona ri air Zamzam. Untuk apa? Ibersihkangngi atinya Nabi Muhammad, elo tarimai sempajangnge, nasaba iyaro sempajangnge anu malebbi, ati macinnoppa mapaccippa nappa naulle ritarima, maka idi jamana An-Nur Timbuseng, padecengi niatta koloki tettongengngi sempajangnge, ko tettonni mangngolo la Baitullai, aja'na nappani pole caritanu la cilaka. Oh, leloni salli magani galunna pennoni, purana mattaneng, aga hatu. Selli surani mattaneng taga benni. Koro mai palopo makkoro, koro palopo makkoro. De' makata palopo koi. De' ma. Oh, ama ma tu, Pak. Pasing kata palopo la palete lain rekang. Allalengenna Nabitta lao ri Masjid Aqsa Palestina, Isra asenna. Isra. Iyatu nakkeda Nabitta, Puang Allah Ta'ala, "Subhanallazi," masero mapaccing Puangnge, asra, pajokkaengngi, berarti ipajokkai, diremo. Menengnge Nabitta jokka, de' napakkoro ayae makkedai, "Subhanallazi sara bi abdihi." Oh, iya, de' to teppe' iya. De' to teppe' ko kurangi meneng makkeda kurangi. Subhanallazi sara. Ayo de' to teppe' iya. Pak makkeda bettuanna, masero mapaccing Puangnge, Nabinna, Nabi Muhammad jokkai. Ai de' to teppe'. Kenapa? Cinampe'mi, Pak, peristiwa Isra Mi'raj e. Iya. Napitu langi lo naola, nallisu memeng ero wettue. Bayangkan. Cuma makkeda koro asra ipajokkai. Tama akal. Contoh, Budi, lo ki elo pahami Isra Mi'raj di, pakkole pikkiri secara akal, ini tama akal. Itu orang, menurut satu riwayat, kalau orang naik kuda dari Mekah ke Palestina, itu bisa mencapai 3 bulan. Beh, lai tommi ro wenni nalisu Nabitta. Menengnge makkeda sara, tidak masuk logika. Tidak mungkin, Pak. Berapa batas kemampuan kita berjalan? Tapi pajokkai, asra. Contoh jang, ko alena ro jangnge jokka ri ale, pasti 24 jam satu hari satu malam. Tapi ko idi putarai. Idi putarai munri, siaga loki. Ipajokkai contoh, Bu. Engka nata iparikatoa misalnya. Iparikatoa untuk aga? Nasaba massessaki ko tu dua deneta. Nasaba de' pernah jokka. Lokkaki tapi sabutta, lokkaki melli. Tesaka nakko di. Iya. Simenna ko lisuki tappa de' nata koro. Makkeda tetanggata, tege, makkeda ki, tege nangko ke, jokkai ta menre bolata denre. Mateppeki ta de'. Mateppeki. Jokkai ta nata denre menre, makkadeni. Padahal de' pa nata jokkai. Berarti de' tamakkala to. Ya meko ke, tege pa nangko makkeda, engka ta bapakna paenre ku bola. Mateppemi. Beginilah peristiwanya, logikanya, bahwa ketika kata-kata asra ipajokkai, beda dengan kata-kata sara. Kro? Bi abdihi, atanna. Engka tu pahang ko sellengnge wae. Ai, ko iya de' seddi utarima logikaku makkeda Nabitta jokka. Menre. Ko iya menurut pendapatku sellengnge wae. Ko iya lao katulu-tulumi Nabitta, nyawanami ipa Isra Mi'raj. Iyaro? Oh, salah itu ayat, iko makkeda nyawanami. Makkeda itu kuro ayat. Subhanallazi asra biruhi minal masjidil haram. Masero mapaccing Puangnge pajokkai nyawana Nabitta. Biru. Nah, kuro, aga kuro, bi abdihi. Aseng abdihi hamba. Yasengnge hamba dua, Pak. Yasengnge napau jadi hamba. Aga? Jasmani dan rohani. Makanya di situ dikenal bi abdihi, abdum, hamba. Hamba itu paduang antara jasmani dan rohani, baru disebut seorang hamba. Bukan nyawa. Jadi, ini perlu ki kaji cedde ro ayat e. Iya, jangan saya sambarang bettuangi ro ayat e. Janji jong, jama tu jama, jama tu jama tu jamaku. Iya mana nama tu? Ikatok-katok kurang akai. Iya. Wa takunul jibalu, katona sengi tunu-tunu, katona balu-balu. Ai, iya mana nama tu mata ji pamulanna ranaka. Mataji pamolakko matu ko ranaka. Mubettuangi sala Korangnge, ko de bisa mekkono. Jama kuttu. Dongo tono. De tono massempajang, lo to tama suruga, kela ko mocci. Massumbang ko matu 2000, de sape, de koromai Enrekang. Pertama de sapena, de ni sikkuna. Loko maga massumbanga untuk aga ro tama suruga. 2000 de sape nappa suruga. Perumahan lagi kondi caco mega mupa kosong, magai liwe suli ada le melli. Ya, ya, ya. Iya, ini. Ini. Sudah itu pengertian. Lettu'i Aqsa Palestina. Iya. Mi'raj ni koro menre ni. Menre ni. Tentu kasi tenaga biasa ko maru, tambue. Ustaz, magi mangking loka ko Palestina. Nakko lo menre langi, magi tenakko ni Baitul menre wae napura. Adi, maka mega metto urusanna tauwe. Mega metto. Iya, sinru-sinru tauwe matu maddenna bali bola. Nacarita siki bali bola, nasa sele nacarita sinru tauwe maddenna la cilaka. Mega to makkoro. Tau iri hati makkoro, buruk sangka, kuna ita ki menre dalleta, alena pusing liweng. Adi, de mako mai, de ma. De mako mai bue. Oh, de ma, magello ko mai di kampung ini. Iya. Iya, magello ko mai kampung iko. Alhamdulillah. Iya, engkana tu malaki. Menre ni Rasulullah, iga natemani? Iga natemani? Engka silaong rasa ko engka? De ka biasa wettu ya. Malaikat Jibril. Aga natonangi? Burak. Barkon, kilat. Itu burak, barkon, laksana jangkauannya kilat. Pappadami mappidoki sejauh mata memandang. Itu barkon, kilat. Tapi mereka itu kontradiksi, betulkah itu barkon kuda yang berbentuk wajah wanita, tapi badannya kuda? Itu penghinaan pada Islam. Ingat, apakah bentuk kuda betul dengan kekuasaannya Allah? Oke, tapi jangan gambarkan itu, mohon maaf. Kong kamu pak bolana nako kue patta-patta bora, iya, gambar-gambar bora. Yang wajahnya lah perempuan, kemudian badannya adalah kuda, bakar besok. Legai. Kenapa? Penghinaan bagi Rasulullah. Itu bukan yang membuat orang Islam, orang-orang orientalis yang menghina Islam. Kenapa? Ingat, Rasulmu itu kabene-bene. Natonangi lagi diterima sempajangi, namakkunrai cantik. Tidak ada pengertian burak barkong itu kilat berwajah perempuan, tidak ada. Di mana kita apa? Ini yang perlu, Pak. Ri pattengnganna langi'e, ruang hampa kapang istilahna, pada itu isunya guru masalah geografi. Di ruang hampa kapang antara langit dengan bumi, mette Jibril. Eh Muhammad, makkokkoe ri ase'na maki linoe. Ita sege lino yawa mallebu tello. Jadi di situ gambaran bahwa dunia itu bundar ketika Rasulullah itu Isra Mi'raj. Ilmuwan belakangan pi mengetahui bahwa itu bumi bundar. Tapi kalau Rasulullah kurang lebih 1500 tahun yang lalu sudah mengetahui bahwa itu adalah bumi bundar. Begitu pula peristiwa terbelahnya bulan, sehingga ada cincin dilihat itu kalau bulan purnama kadang ada cincin. Ikatan itu waktunya mempersaksikan mujizatnya Rasulullah mampu membelah bulan. Sebagai pertanda hari kiamat akan semakin dekat. Nappa mega dina sempajang. Nappa lo tama suruga. Kasur masuru baca tak 20 kapara. Kenapa lo? Bayangkan. Mettei malaikat Jibril. Kaifa ya Muhammad, pakkogi pandangannu iyaro lino? Pakkogi iko pandangannu, pendapatnu? Aga napau Nabi Muhammad? Eh Jibril, seandainya seibaratkan dunia itu adalah manusia, menengewe bara iyaro naseng lino naseng Jibril tau, maka pastikan itu tidak akan mungkin lagi bisa berjalan tanpa dibantu dengan tongkat. De'na naulle jokka menengewe bara tau iyaro naseng lino, de'na naulle jokka naseng Jibril narekko nattekkeng. Aga bettuanna? Aga bettuanna kira-kira? Matoani lino menurut pandanganna, penilaianna Rasulullah. Nah, itu terjadi 1500 tahun kurang lebih yang lalu. Nabi sudah memprediksi, toana naseng lino, menenge webarai tau naseng Jibril, tidak bisa lagi berjalan tanpa dengan tongkat. Makkeda Jibril, "Tongekko Muhammad, tasaddaq. Tapi mega mupa matu de' nasadari umma'nu matoani lino, na de'pa napatettong sempajang." Masya Allah, kekhawatiran Jibril sudah ada bahwa kelak nanti itu sudah banyak nanti umatmu yang enggan salat tapi mau diberikan rezeki oleh Allah siang dan malam. Tanpa menyadari dunia sudah tua. Iyanatu nengka gempa bumi, engka tsunami, tanah longsor, di banjir, aga maneng ero? Aga maneng? Musibah, tania iya musibah. Aga pae? More linoe. Matoani. Ko more terjadi tsunami, more terjadi gempa. Iyaro, hati-hatiki. Iqra bacai. More si linoe, magai keluar tsunami. Tamatoani, jaha tamatoa ko de' nengka more. Taroko-roko. Itu ibaratnya itu. Menre ni, magatti. Di langit pertama. Coba cipe barasanji. Summa usriya bi ruhihi wa jasadihi yaqadatan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa wa rihabihil qudsiyah. Engka seddi makro. Mabbarasanji mate koe. Mabbarasanji, ma? Engka botting. Oh iya, waseng ini nabbarasanji bida ga. Pakkatau kampong de' nabbarasanji, Pak, bida ga, de' kana jamai Nabitta. Simenni bagi kaddo minyak de' cak muai. De' makkoni de' ma. Idi mabbaca mallenggo pitu passala. Patallica mi utti narekki. Iyaro nabbarasanji siseppe. Pak bida ga. Nakko bida ga barasanji, jatto male runti, bida tu manre. Alena halo to. Nappa nacarita Pak Imang, gurue. Egana tawana gurue, Mbo. Tellu kantong, guru tokko. Ega suro ko bebe iko de' mabbarasanji. Ndi, maega makkoro. Koro mai, koro mabela seddi koro kampong makkoro di. Oh, timbuseng engka to. De' tu dalam mengaku. Iya so, Cina apa? Di detik-detik terakhir engkau akan mengaku dan takluk di hadapanku. Astagfirullah. Masya Allah. Siruntu'ni Rasulullah Nabi Adam. Masya Allah. Jadi Nabi Adam tu pekkoro majjaga. Security. Pekkoro jagai, standby. Iyanatu pintunna langi e. Ko mate tauwe menre'ni tu nyawae matu. Tegi-tegi lalo Nabi Muhammad tarimai sempajangnge. Mappammula Baitullahi Mekka lao ri Aqsa Palestina nammenre. Okko tu matu lalo nyawana rupa tauwe. Di? Mate tari timbuseng. Tegi nyawana lao, de' nammonro ko ceppa tu nebbae. Kata te bahasa tetap baiccu. Betul ko baiccu ko marang. Ko mate neneta, wih, gatti ko menre, gatti ko menre. Ih, engkampi ti nenek ko tu cappana tu nebbae, monro. Tegi lo mabuang. Sure menre bolae, pakkasure paringeng. Kampi ti nenek ko tu monro ko cappana tu nebbae, de' paleppo ni wenninna, de' pari passili. Menre ko ti mai, tegi ha. Ya manu, de' manu, diteppu manu makkuae. Ih, mapparapo-rapo isi. Tegi lalo yaro Nabitta, tega tu lalo nyawae. Menre'ni tu nyawae. Cuma duang rupai matu paddoko'na to mate. Kolo'ni menre langi satu, mapute, paddoko pute, engka to tu matu paddoko lotong. Paddoko pute lolos menre, paddoko lotongnge, warna lotongnge, ditutup langit, mohon maaf. Tapi de' magaku paddoko lotong napake. De' ma. Magi pa nengka lotong pura baca kuro kitta e. Salah iyaro kitta ero baca apa? Iga iyaro paddoko lotongnge matu satu, orang mati bunuh diri. Masya Allah. Siapa yang bunuh diri, bagaimanapun banyaknya amalnya waktunya hidup di dunia, akan tergantikan nanti kainnya dengan hitam. Karena kenapa? Amalnya, faqad habita amaluhu, seluruh amalnya gugur, wa huwa fil akhirah, dan kelak nanti di akhirat, minal khasirin, termasuk orang rugi besar. Yang kedua, paddoko lotongnge matu napake, de' naelo massempajang. Paddoko lotong tudu. Tertolak ini langit. Elo inno sappai nyawana, nyawa inno sappai paringeng tubunna. Aga boleh buat tubunna mattama ni ri tanae. Tanah pun tidak menerima nyawa itu. Gentayangammi. Iya napakkegunae, pajokkangi pitue, ilmu hitam. Iya mateppe'ka, lasai-lasai anu, iya pa napaja iya burai. Karena apa namanya? Bersinergi dengan golongan hitam, ilmu hitam. Roh-roh yang penasaran inilah yang digunakan yang punya ilmu hitam untuk selesai padanna rupa tau. Tapi ingat saudaraku, orang yang mendirikan salat tidak akan mungkin, karena salat salah satu gunanya tameng pertahanan bagi roh jasmani dan rohani umatnya Rasulullah yang mendirikan salat. Itu saya kena marapo ya. Aku tutup massempajang, engka si boti de si. Iya, matana si de si. Pak sibu gai massangki. Iya, pura pesangkingenna gai marakko mana pega bana pasi lama juma. Astaga. De, maka mai timbu sadi de, ma. Oh iya. Lo kaga matu mita ko tuang ngalangi ko kada kamana mui juma. Pembuktian to? Iya. Mudah-mudahan kami ya rasangi rajingi, ya rasangi dek-dek tomi tu. Ya tona teman-teman pas ko anak, makkeda nak ko mate ka matu. Maga ki bapak, ko mate ka nak. Sempajangi ka matu ko masigi. Jamu sempajangi, mate pi napalo tama masigi. Wettunna tuo, maddillo mi korona masigi, lalo, matterlo sama elo. Astagfirullah. Wara'a fi saniyati Isa bin Maryam al-batuli barrati taqiyah. Mabarasanji kai. Kama kado biji tibu, kama. Kama kado biji apa mabarasanji kai? Kama, Bu? Oh, gue rugi ikut mabarasanji lah maruko. Siallapi langi tu tujuh, siallapi tanah, siaga samudra, berapa samudra? Tujuh. Di, berapa hitungan hari dalam satu minggu? Pitu maneng. Ya, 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 ya. Jadi jelaskan maneng ya, subuh pitu lisu. Lo ka masuk pulo ya mele. Sarappo. Pattujunna partnerku bela lopo pasedding. Iya, nana panrasa. Wara'a fi saniyati Isa ibn Maryam al-batuli barrati taqiyah wa ibn adati Yahya allati utiya hukma fiha li siba. Menre si Nabi Muhammad ri langi maduai. Iga si Nabi sironto? Sironto i Nabi Isa. Yang baru umurnya 34 tahun diangkat oleh Allah ke langit. Yang disalib bukan Nabi Isa, Yudas Iskariot. Siapa Yudas Iskariot? Salah satu muridnya yang sembilan, yang 11, yang 11 Nabi Isa yang murtad keluar dari perguruan. Inilah yang memperlihatkan tempat sembunyi Nabi Isa beserta para muridnya. Cuma sebelum kerajaan barbar dan Tartar mengepung Nabi Isa dengan muridnya, Allah sudah lebih dahulu mengangkatnya dulu ke langit. Dan ini Yudas Iskariot diserupakan oleh Allah seperti wajahnya, penampilannya, suaranya Yudas Iskariot sama dengan Nabi Isa. Maka setelah masuk tentara, Yudas Iskariot telah jadi sasaran. Karena kenapa? Engkaulah Nabi Isa. Bukan, ana Yudas Iskariot. Bukan. Itulah yang disalib sampai-sampai Kristen tertipu sampai sekarang ini. Coba. Sironto'ni pangngolokkeng Nabi Isa, makna yaseng Sitti Maryam, nasironto toabna halati Yahya, sirontoi cikalinna Nabi Isa pada Nabi yasengnge Nabi Yahya. Iyaro Nabi Yahya baiccu mupi nappi usia PAUD, usia TK, naisseng manenni masalah hikmah iman agama. Nabi Isa, Nabi Yahya maccikali pada-pada Nabi, kessi patauwe maccikali pada Nabi, maega tau pada maccikali, pada makuttu massempajang. Koro mai kampong laing, ko mai tasi paccikali maraja maneng maka pala majjuma di. Maraja iya, ba, alhamdulillah. Wah, decenna matu kako partner. Malalangi tatimbuseng embo. Menengi deko tu, ai. Masolang iya wenni. Bayangkan. Maccikali Nabi Isa tu Nabi Yahya. Japi jamu tanai ka pole tigana, pole mana, pole bola, selaku mati sidi pe bola. Pada-pada Nabi. Gambaran bagaimana sebuah keluarga kalau kita sama-sama satu profesi, khususnya dalam hal beribadah kepada Allah. Jika ayo ke sembahyang, ayo. Oh, pinju, ayo salat, ayo. Tapi yang maega makkokkoe, ko poloki majjuma, pole mattaneng. Tela pindu, kalau majjuma, 7 juta kadi, sanggara kapang. Pituju toka macarepa mupa, de'pa parecceng mi pole ka mattaneng. Upapenno galungnge na de'na mara seke ni wettue, patuju to mani kaddi. Pore-poreno. Samanna sanggara, jenno baka. Iya toro lagi le majjuma belum tentu runtu appalang. Manengka, de'na runtu appalang juma. Manengka na le majjuma. Monro misali wettu na makkatobba tauwe. Nopi pakkatobba na pattama. De' kesempajanna to makkuero. Naseng Nabitta, de' makkoto? Iyo, de' siga ila ko mai. Wah, mangaku ka sedding. Allahu Akbar. Nase kapan de' engka ulalo kessonni. Wara'a fi salisati Yusuf bi suratihil jamaliyah. Naenressi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri langi matellue. Sirontu sipangngolokkeng Nabi Yusuf, seddi nabi yang kaminang magello makanja tampangi tappana. De' cau gello itu tappana Nabi Yusuf di antara 124.000 nabi. De' cau tampangi. Nakko lalo ri timbuseng, nakko mabbingkukko, nappa lalo namuita, tania na galunnu, tania na tanana mubingkung. Cappa ajenu cappu maneng. Tanra terkesima ko mita tampanna. Idi makkunrai nakko mallapa-lapa lasunaki. Nalalo Nabi Yusuf tania nalasunai mulapa, pajjello'nu karemennu cappu maneng de museddingi, terkesima menurut tampanna Nabi Yusuf. Engka ketimbuseng makkero, to tampang? Engka. Engka. Degaga. Eloki bayangkangi tampanna Nabi Yusuf. Eloki. Mau ita paccaramai. Ih, ih, sotta. Ih, ada lasangku, bro. Yusuf Yunus. Coba, ada yang dusta di antara kita? Beda-beda tipis, bro. Yusuf Yunus. Kalau Yusuf Rahman, beda besti. Jangan kau cemburu, wae. Biar toma, saya kuasa kolong sekarang. Eloku. Wa fir rabi'ati Idris allazi rafa'allahu makanahu a'la. Ipaenressi Nabitta ri langi maeppai siruntu'si Nabinna Puangnge yasengnge Nabi Idris. Seddi nabi kaminang mareppe purai patarakka derajatna ri Puangnge. De'pa natu namate. Tunggu dulu, Nak. Tunggu dulu, Nak. Jangan ribut dulu, Nak. Jangan ribut dulu, Nak. Ndak dapat tu kue sama mata. Dek to orang mak bepa. Ibu dek to. Wa fil khamisati ri langi malimae. Siruntu'si Nabitta yasengnge Nabi Harun. Wa fil khamisati Haruna muhabbabati fil ummatil Israiliyah. Seddi nabi yatu Nabi Harun liwe' ripuji-pujinna ri bangsa Israel ede. Tapi sekarang jadi pembangkang, penghancur Palestina, mengaku bahwa Israel, Palestina negaranya, taniko, tau tama-tama mako iko Israel ko Palestina, tamu mako, tama'nu mita ri bolana musokkeang messu punna na bola, nappa mukunci pole laleng makkeda bolaku. Makko tu, tania ahli politik iya, tapi semaneng. Tamu sebenarnya Israel masuk ke rumah orang Palestina. Setelah masuk, ditendanglah orang Palestina, dikunci dari dalam, baru berteriak, "Tolong, ada perampok masuk di rumahku." Jangan jelaskan ya, tania ahli politik ya deh.